The Mommy Corner. Kebun binatang. Buaya. Saya melihat seekor buaya di kebun binatang. Beruang. Saya melihat seekor beruang di kebun binatang. Unta. Saya melihat seekor unta di kebun binatang. Rusa. Saya melihat seekor rusa di kebun binatang. Gajah. Saya melihat seekor gajah di kebun binatang. Flamingo. Saya melihat seekor flamingo di kebun binatang. Rubah. Saya melihat seekor rubah di kebun binatang. Jerapah. Saya melihat seekor jerapah di kebun binatang. Gorila. Saya melihat seekor gorila di kebun binatang. Kuda Nil. Saya melihat seekor kuda Nil di kebun binatang. Dubuk. Saya melihat seekor dubuk di kebun binatang. Iguana. Saya melihat seekor iguana di kebun binatang. Kanguru. Saya melihat seekor kanguru di kebun binatang. Koala. Saya melihat seekor koala di kebun binatang. Macan tutul. Saya melihat seekor macan tutul di kebun binatang. Singa. Saya melihat seekor singa di kebun binatang. Lama. Saya melihat seekor lama di kebun binatang. Burung unta. Saya melihat seekor burung unta di kebun binatang. Burung hantu. Saya melihat seekor burung hantu di kebun binatang. Monyet. Saya melihat seekor monyet di kebun binatang. Panda. Saya melihat seekor panda di kebun binatang. Burung beo. Saya melihat seekor burung beo di kebun binatang. Pinguin. Saya melihat seekor pinguin di kebun binatang. Badak. Saya melihat seekor badak di kebun binatang. Kungkang. Saya melihat seekor kungkang di kebun binatang. Ular. Saya melihat seekor ular di kebun binatang. Harimau. Saya melihat seekor harimau di kebun binatang. Walrus. Saya melihat seekor walrus di kebun binatang. Serigala. Saya melihat seekor serigala di kebun binatang. Zebra.
Saya melihat seekor zebra di kebun binatang. Mari kita katakan sekali lagi. Buaya. Saya melihat seekor buaya di kebun binatang. Beruang. Saya melihat seekor beruang di kebun binatang. Unta. Saya melihat seekor unta di kebun binatang. Rusa. Saya melihat seekor rusa di kebun binatang. Gajah. Saya melihat seekor gajah di kebun binatang. Flamingo. Saya melihat seekor flamingo di kebun binatang. Rubah. Saya melihat seekor rubah di kebun binatang. Jerapah. Saya melihat seekor jerapah di kebun binatang. Gorila. Saya melihat seekor gorila di kebun binatang. Kuda Nil. Saya melihat seekor kuda Nil di kebun binatang. Dubuk. Saya melihat seekor dubuk di kebun binatang. Iguana. Saya melihat seekor iguana di kebun binatang. Kanguru. Saya melihat seekor kanguru di kebun binatang. Koala. Saya melihat seekor koala di kebun binatang. Macan tutul. Saya melihat seekor macan tutul di kebun binatang. Singa. Saya melihat seekor singa di kebun binatang. Lama. Saya melihat seekor lama di kebun binatang. Burung unta. Saya melihat seekor burung unta di kebun binatang. Burung hantu. Saya melihat seekor burung hantu di kebun binatang. Monyet. Saya melihat seekor monyet di kebun binatang. Panda. Saya melihat seekor panda di kebun binatang. Burung beo. Saya melihat seekor burung beo di kebun binatang. Pinguin. Saya melihat seekor pinguin di kebun binatang. Badak. Saya melihat seekor badak di kebun binatang. Kungkang. Saya melihat seekor kungkang di kebun binatang. Ular. Saya melihat seekor ular di kebun binatang. Harimau. Saya melihat seekor harimau di kebun binatang. Walrus. Saya melihat seekor walrus di kebun binatang. Serigala. Saya melihat seekor serigala di kebun binatang.
zebra. Saya melihat seekor zebra di kebun binatang. For more videos, click the like button or subscribe below.